Te fenua Māʻohi ē, ʻia ora na, ʻia ora na iho ā rā te mau vahine e faʻaroʻo mai ra. I tiʻa atu ai au. Nō te mea, te mau vahine, e parau tā tātou, e parau atoʻa tō tātou. Tāʻu ia e haʻamāuruuru ra tō mātou peretiteni o te pupu poritita Tāpura Huiraʻatira. ʻO tē ʻōhie i te vaihoraʻa hōʻē vahine, e upoʻo tāpura nō teie tuhaʻa, Papeʻete, Pīraʻe, ʻAroe, ʻo Moʻorea, tuhaʻa hōʻē. ʻO vau ia tāna i tiʻaturi, ʻo tāʻu e haʻamāuruuru nō te mea, e parau tō tātou e te mau vahine. ʻUa ʻite tātou ē, i roto i tō tātou oraraʻa, te ʻāfaraʻa o te feiā māʻiti e vahine. Nō reira e te mau vahine, ʻia tiʻa, ʻia tiʻa anaʻe tātou nō te faʻaʻite i te mau fifi ānei, te mau tāfifi ānei, tā tātou e ora ra i te mau mahana atoʻa, i roto i te ʻutuāfare, tā tātou mau tamariʻi, tō tātou mau hoa, tō tātou feiā paʻari. Nō reira, tē tiʻaturi ra vau ē, mau vahine atoʻa, e horo ra i roto i te māʻitiraʻa. ʻIa faʻaroʻohia tō ʻoe parau. ʻIa faʻaroʻohia ʻoe i roto i te mau ʻāpoʻoraʻa ānei, i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi ānei. Te reira tā te nūnaʻa e tīaʻi ra, e te hopeʻa. ʻIa vai noa tātou i roto i te hau, i roto i te faʻatura, i roto i te haʻehaʻa. ʻIa nehenehe ʻō mai, ʻia ʻapohia mai tō tātou mau manaʻo. Nō reira, e te huiraʻatira ē, i teie tāpati, 16 nō ʻēperēra, haere mai pāʻatoʻa tātou e māʻiti. Māʻiti Tāpura Huiraʻatira nō te mea, mātou, tei tiʻa mai, ʻua ʻaravihi i roto i te mau ʻohipa atoʻa tā mātou i rave mai, mai te tau i te tau. ʻUa ʻite au ē te feiā ʻāpī atoʻa, te mea faufaʻa, ʻo tā mātou atoʻa i rave mai, e ʻo tā mātou atoʻa e faʻaʻohipa ra, nō te mea, te taureʻareʻa i teie mahana, tō tātou hoʻi ananahi, haʻamata ra i teie mahana, ʻeiaha rā e haʻamoʻe te taureʻareʻa ē, tē vai ra te mau metua, te pou ia o te ʻutuāfare, ei ʻutuāfare hōʻē i roto i te hau, maitaʻi ai tātou, nō reira, ʻia maitaʻi tātou i teie mahana, ʻia ora na.